Topa a thuphate nisimin i sang a, a hoihnate nisimin i mu a, a hehpihnate kicing hi ci-in ah laphuakte in ah na phuak a, nisim a i phat theih dingin ah a tua kia lian lo lo leng kimangngilh thei ciang a, i na khat nading a la hong phuaksak hi in ah tua zong thupi mahmah maw. Tua bek tham lo a, a kamciamte kip den, kamciam hong pia den. Lai Siangtho sungah Topa kamciam pen 365 om ci ngiat ahi ve. A gen nopna, ni khat a khat pen hong pia, hong cingsak cih nopna na hi in ah, kamciam pel ngei lo bek tham lo a, a kamciam kip tawntung Pasian ahihna nisimin ah phawk a, Topa phat zo ngiat in ah Topa in thupha mimal kim hong pia ta hen. Khai le tuni pen leitung bup nekkhawm nipi kici in, koi lam pan a hong phuangkhia hiam cih lian zong a bulpi lian kitel kei in, ahi zongin ah a tamzaw kingaihsutna ah Tuiphum bulpi lam pan a a pai dingin ah ummawh ing. Ahi zongin ah tua zong na hi thei, na hi lo thei, tua lian bel bangmah hi zongin ah amau ciaptehsa ahih ciangin ah a zangkhawm hi ni cih pen pulak nuam ing ei. Leitung bup ah nekkhawm ding cihna na hi lo zongin ah, nekkhawm World Communion Day ci-in ah, leitung bup in ah tuni lian pen kithutuak takin ah zatkhop ding a, a na sehna uh, a na ciaptehna ni hi cih zong hong phawksak nuam ing ei. Tua manin ah tuni a i ngaihsut khop ding kong tel Lai Siangtho pen Korin masa a lian 11, a neu 26na. Lai Siangtho sim pah lehang. Bang hang hiam cih leh, hih bangin anlum ne-in hai sung panin lenggahzu na dawn simun Topa a hong pai kik matengin ama sihna thu a gengen na hi uh hi. Hih pen Topa Jesu kammal Paul in Korintu pawlpi tungah a na genkikna kammal hi. Tuni-in ah leitung bup nekkhawm ni ci-in ah, World Communion Day ci-in ah a na gen nopna, leitung bup a om mite in ah hih communion, Topa ankuang umkhopna thu i tel ding deihna hang hi cih pen pulak nuam ing ei. A hang pen Topa Jesu in hong vaikhak ngiat in ah, kei nong phawk nadingin ah ne un, kei nong phawk nadingin ah dawn un, ci-in ah a na vaikhakna dungzui-in, kei kong pai kik matengin note in ah na ne ding uh a, tua in bang hong phawksak hiam cih leh, aw Topa Jesu a sa i nek ciangin, aw kei a dingin ah a pumpi hong bal nehna, a itna hong lak, hai tawh i dawn tak ciangin ah, aw Topa Jesu in hong it ing ci-a kam bek tawh a gen hi lo in ah, i mawhna khempeuh hong maisak nadingin ah a sisan manpha hong luangsak takpi hi ve e, ci-a tua phawk nadinga Topa Jesu mahmah in zong leitung a bei dong kong pai kik masiah ci ngiat in ah, Topa Jesu hong pai kik leh bel leitung a bei ding ta in ah, tua manin ah leitungah Topa Jesu hong pai kik dong i dawn theih leh lah hampha hi in cin, tua ma in ah zong Topa Jesu kiang a pai i hih leh zong, tua zong Pasian geelna hi in cin. Ahi zongin ah hih lai-ah Topa hong pai kik mateng sep ding, bawl dingin ah Topa hong vaikhakna ahihna thu a masa in ah hong phawksak nuam ing. Tua manin ah hih nekkhawm koi pan a hong piang hi mawk hiam cih tak ciangin ah, Marku i ciaptehna Lai Siangtho sungah siksan in gen nuam ing ei. Lai Siangtho siamte in a gen tak ciangin ah, Gospel bu li, Lai Siangtho sangkahte in thei bek ding maw, a dangte in tam theih khol lo dingin ah, en tua sungah Mate, Marku, Luka, Johan ci-in ah om a, bu li pen, Mate pen a masa pen ahih ciang a at masa pen dinga i ngaihsut khak leh na hi lo. In Marku pen amau a ding lai, tua lai, Gospel li, lungdamna thubu li sungah Marku pen a masa penpen hi ding hi ci-in ah Lai Siangtho siamte in na ciamteh a. En amau bang hang ciamteh cih bel amau thukante in thei zaw in cin, en bel tam theih khol ken cin. Ahi zongin ah a siamte i genna tungtawn in ah Marku laikhak pen Gospel hih lungdamna thu genna sungah a kigelh masa penpen hi a, a dangte Mate te pawl, Luka te pawl, Johan te pawl pen a dam a at kik hi cih khat kigen in. A zawi tawnin a gen ni ci leng lungdamna thubu li sung khempeuh pen a vek a a kivalak vive hi in ah, a tamzaw a thugen uh a om khawm vive. Mate i gen, Marku i gen, a tamzaw a kinai pian veve. Gentehna mualtung thuhilhna cih khawng ahi zongin tuate khawng zong a na om hi a. Ahi zongin ah Lai Siangtho siamte in a gen mah bangin ah Marku pen Lai Siangtho thakah a ki-at masa penpen ahihna dungzui in ah, Marku bulphuh dingin ah ka na teel a. Marku lian 14 a neu 12na ah Topa Jesu in ah a nungzuite kiangah na na sawlna in a hang pen bang hiam cih leh tua Israel mite in ah Paisan pawi, ahih kei leh silngo sawh loh anlum pawi cih nei in ah tua hong tung ding hi ta, ni nih sap in ah Topa Jesu in ah, ei, i pawi zong nai ta in, kei ka hun ding zong nai mahmah ta, a cih tak ciangin a nungzuite in ah, a laisai Topa, tua hi leh bang ci ding ci-in ah a na dawn kikna hih lai munah Marku lian 14 a neu 12na hih bangin na na at hi. Paisan pawi an dingin tuuno a kigawh ni, silngo sawh loh anlum pawi ni masa ni-in a nungzuite in Jesu kiangah, koi lai-ah pai-in Paisan pawi an ding hong bawlsak ding ka hi uh hiam, ci-in a dong uh hi. A tangthu tomin ah gen pak leng, tua lai-ah Topa Jesu in ah Paisan pawi cih pen Israel mite in ngeina sungah pawi masa penpen na hi. Hih silngo sawh loh anlum pawi zong a kipeh a, a kigen khawm. Hih thu nih ahih hangin ah amau nih pen thu khat hi. Paisan pawi i cih pen le anlum, hih silngo sawh loh anlum nekna cih pen kikhen thei lo hi a. Ahi zongin ah a ni paidan koici dan hiam cih a masa in ah i gen ding a. A masa in ah bang gen nuam hiam cih leh silngo sawh loh anlum pawi cih pen koi pan a hong piangkhia hiam cih tak ciangin ah Paikhiatna a lian 13 sungah om in ah, hih pen Paisan pawi khit, pawi ka cih ciangin ah Paisan Passover pawi ahih ma vua, tua Passover Egypt panin ah a paikhiat khit tak ciangin ah Pasian in Moses tungah na na hopih in Israel mite gamtat luhek ding, mailamah koici gamtat ding, kalsuan ding a cih a piang masak Moses in ah Israel mite tungah a gen masakna hih Paikhiatna a lian 13 a neu 3 panin ah 10na en leng a teltakin ah kimu thei hi. Thumna bangci na gen hiam cih tak ciangin ah Moses in mite tungah salsuahna Egypt gam panin na paikhiat uh hih ni phawk un. Passover ni maw. Israel mite pen Egypt gamah kum 430 saltang in tua pana pusuahna phawk nadinga Pasian in tua pawi a na piak ahihna. Bang hang hiam cih leh Topa in vangliatna tawh hih mun panin note hong paikhiatpih hi. Silngo sawh anlum kine lo ding hi. Anlum, silngo sawh le sawh loh cih pen yeast, Mangte in ah yeast ci mate. En, tua i paumawk nekte a pom a na khat pen silngo sawh vive ve siang gen ni ci leng. Tua sawh loh ah pen khang lo. En, ei miten bel inn lamah silngo sawh pen a tui a dawn zaw in maw. Mang, Israel ten bel a tui lamah dawn lo in a ha a ne zaw in ah, a ha a nek dinga Topan a na koih hi in ah. En a tui lamah dawn zaw i cianga, en Topa tawh kigamlatna zong a piang thei zel hi in ah. En tua bel extra ci ni maw, a vala kong gen pak hi in ah. Hih lai-ah Moses tungtawn in ah Pasian in a vaikhakna ah tua Egypt gam salsuahna panin ah, sal panin ah a suahtak nading hih na phawk nading un ah ci in ah phawkna ken themkhat emphasize in ah, a tengah i muh kim ding in ah phawk ding Topan deih ahih manin ah tua Israel mite tungah a vaikhakna bang phawk ding hiam cih tak ciangin ah Pasian in saltanna panin ah paikhiatpih. A paikhiatpihna pen Topa in vangliatna tawh ci ngiat ahi ve. tua Israel mite i siamna hatna, ahih kei leh Moses i siamna hatna pilna tawh paikhiatpih lo in ah, Topa in a vangliatna tawh paikhiatpihna phawk ding khatna ah na na gen hi. Tua ahih manin ah den a la i sak mah bangin ah, a nisimin Topa in tha hong guan, hong pia, hehpih i cihcih pen, tuni a i saksak hangah Israel mite in hua hun lai pekah a na saksak ahi ve. I la aw suah khawng bel kibang kha kei in cin, ahi zongin ah a thu a kibang ahi a, Topa vangliatna tawh a paikhiatna a phawk nading uh cih pen khatna ah i kiphawksak nuam hi. A neu gukna ah bang gen hiam cih leh, den a thumna pan a kong kan pen, a lina nganate pen thupi lo hi cih nai lo in ah, inn pan na sim kik le uh cin. Hih lai-ah tua silngo sawh loh, silngo sawh loh an lum pawi tawh kisai a, a point teng kong gen ding hi a. Tua ahih manin ah silngo sawh loh an pen bang hun a ne ding ci-in ah a na gen tak ciangin ah, tua pen amau in ah hih kum thak khadet ni ci lian ahi ve. Ni 10 pan a ne kipat uh hi. Tua pen den a thum, li le ngana om in cin, na na en le uh cin maw. En, tua lai-ah ni 7 sung ne ding uh hi ci-in ah, tua lai-ah Topa in ah a ni ding nangawn tawh gen sitset ahi ve. Ut bangbang a ne ne un na ci peuhmah lo. Ut bangbang a ne ding ci lo. Tua ciangin ah a ni 7 ni-in Topa pahtawina pawi khat om ding hi ci. Tua pawi pen Passover. Tua Israel-te Egypt panin ah a suahtakna zan suak ve maw. Tua zan pen Passover kici in ah, tua ni pawi dingin ah na na bawl ding uh hi ci-in ah a neu gukna na na gen. Tua ahih manin ah den a silngo sawh loh an pen a lim ding hiam? Hi photphot hi. Paungmoh i nek pen lim hi ven maw. Inn tun ciangin ah na up kei leh na sin le uh cin, maida bangmah sawh lo in ah em le uh cin, ahih kei leh baking ah, na khat ah oven ah koih inla khai le uh cin, ka lai sai peh nawh phet lo. Bang hang Topa in tua nesak sese hi ding hiam? Ngaihsun vo. Amah bang cihnopna hiam cih tak ciangin ah, hih silngo sawh cih pen, silngo i sawh tak ciangin ah pawm in khang in, a taktakin a gen ding cih leh, ci le sa lunggulhna tua sungah tampi tak om ahi a. Tua manin ah silngo sawh loh cih pen Pasian thu ngaihsut ding, hih lim ei lim kei ei cih thu tungah nga lo a hi zen ahi ve. Topa lungngaihna i piak theih nadinga Topa in a na sawlna hi hi. Tua pen ni 7 sung na phot ding hi lai. Nuam kei takin ci. Ahi hang Topa phawkna tawh ne lecin ne zo ding hi teh. Israel ten Topa phawkna tawh ne ahih manin ah ne zo uh hi. Tua manin ah pawlpi mite a neu lian in ah hih silngo sawh loh an i cih pen leitung ci le sa deihna tawh kisawh khak loh a, Topa thu lungngai a, i an huan bang hi leh pen meh pa lo ding, puhsih kiak huan ding. Tua nangawn pen brown rice hi ding. I gen leh, i pen zunkhumte a ding hi i cih khak leh maw. Ne sin photphot le hang. Cihnopna, dena silngo sawh loh cih i a khiatna a gen nuam hi hang e maw. Ka gen nopna bulpi pen. Tua manin ah, hih an lim ei, hih pen ka lai ka duh nam hi, cih hi lo in ah, tua silngo sawh loh an pen Topa i lungsim khempeuh i piak theih nadinga Topa in ah nek dinga a na sawl na hi cih pen hong phawksak nuam ing ei. Tua manin ah ni 7 sung ne ding. A hun lian pen hih Israel mite calendar tawh en le hang, hih Passover cih pen i thawhkik ni ma deuh ahi ve. Topa Jesu singlamteh tungah a kikhaina a thuak ma deuh ni teng ahi ve. Tua hi ciangin ah ei, hih lam i calendar tawh gen ni ci leng March kha bei 9 teng khawng, ahih kei leh April kha nipi masa kim teng khawng hi thei. En, tua hun pawl hi in ah, tua hun lian ah ne ding in ah, a masa in ah ni 7 sung pen hih silngo sawh loh an ne ding cih Topa in ah a hih ding dan na na gen lian. Tua ciangin ah bang gen beh hiam cih leh, sagihna ah, silngo sawh loh an lum ni 7 sung kine ding hi, dena gen pen confirm kik, kipsak kik. Note tungah silngo sawh an lum kimu lo ding a. Pawlkhat in Ne zo lua i ciang a selsim dan om hi leh kilawm maw, Israel mite zong. Hih bel tawh piang ken teh ci-in ah, kawm khat a koih in tua ne in ah. A yang tua pen Topan phal lo ci-in ah hih lai-ah. Note tungah ci a ciang a maw, i kepsim om thei ai ve. Inn lam thu gen kik le hang. Inn lamah lungdam bawl khawng ciang a nupite in cucu ei kipuasim in ah, an a la in ah meh khawng mang pen tua sungah koih in ah ciahpih cih khawng om ai ciang a. Tua bel, hih tua bel kisai kei in ah a yang a, ka cih ciang a, tua dan a, ei i kep theihnate om thei ahihna, tua pen i phawk theih ding a kong gen pak hi in ah. Tua ahih manin ah, tua anlum nek sungin ah, tua silngo sawh an peuhmah i pumpi tungah zong mu nuam lo ci zen ahi ve Topa in ah. Note huang sung khempeuh ah silngo kimu lo ding hi. Inn sung zong ci lo lai maw, huang sung. Nasia mahmah. Bang hang hiam cih leh, inn sungah om kha leh, a va sawk kha ding ahi ciang a maw, mihing i ciang a maw. Tua ahi ciang a huang sung nangawn ah om lo ding ci zen ahi ve. Tua ciang a sawk ding, gamlapi ah, i sawk nuam phial dong a bat loh ding a koih ding cih. Topa in ah, Mosi tungtawn in ah, thukham hi mawk ahi ve hih pen. Khat in a gen ni ci leh. A zuih ding uh na na genna. Tua ciangin ah a genna ah, tua ni-in na tate uh kiangah Egypt panin na paikhiat lai un, Topa in ko adingin a hong hihsakna hang hi ci-in na gen ding uh hi. Thudang gen thei lo ding. Tua an na nek ni uh a pen bang thu bek gen ding na hiam cih leh, Egypt gam sal suahna panin ah na suahtakna thu bek uh na tate tungah gen ding hi. Topa in ko adinga hong hihsakna hang hi ci-in ah, tua pen a suan le khakte tungah gen dinga. Bang hang hiam cih leh, hih pen Pasian in ah pawi, ahih kei leh zuih ding thukham khat in ah na na koihsak ahih manin ah, tua ni-a a hih ding teng khempeuh gen siang pah lian hi. A neu 9-na ah, na kam un Topa thukham a gen tawntung theih nadingin, hih pen na khut tungah lim, na tal tungah phawkna khat hi ding hi. Bang hang hiam cih leh, Topa in vangliatna tawh hih mun panin note hong paikhiatpih hi. Tua manin ah, tua anlum nek ni, tua nekna hangin ah bang om ding hiam cih tak ciangin ah, na khut tungah, khut pen thupi mahmah hi ve. I nuntak nadinga mihingte khut nei lo pen lem vet lo maw. Nidangin ah khut nei lo, a nih a nei lo in ah a khe tawh sikkeu khong len ah a ne khong bel mu ngei in ah, yang tua bel khat le nih om le om thei man cin. A yang ah mi a tamzaw pen tua bangin ah piang sam lo a, khut mah piang in ah, tua pen bang hiam cih leh, i duh i deihna khempeuh pen i khut pen i sawltak hi mawk ei ve, taktak in ah gen ni ci leh. I lungsim i sawl khempeuh khut in a sem, khe in a pai hi lel in. Tua manin ah, tua khut tungah hih pen lim cih ciangin ah, muh theih ding, tate muh theih ding, kim le pamte muh theih ding, na sep ding cihna hi mawk ei ve. I sep ding cihna hi mawk ei ve. Tua ciangin ah na tal tungah, ci sese tal tung cih pen. Tal tungah kuamah in a hoih lo koih nuam vet lo mah tawh. A dawk theithei ding pen i tal tungah a kikoih hi na. Tua ciang i ki-et ciang zong i tal mah pen a kimu pha deuh. In, Pa Khupte a bang bel, a tal bel sau pian in a kimu dada thei. In, pawlkhatte a tawm pian zong om veve in a. A yang a tal cih limlim pen mihing i hihna khempeuh lakah i kitelna men penpen mun hi. Tua manin ah Topa hong vaikhakna thu pen i khut i khe tawh sep bek tham lo in ah, i maitangah, i maipuakah, nisim i nuntakna ah zong puak den ding. Topa thu tawh, oh, nungta ei, cihna thu a kidawk nading hi cih pen. Hih silngo sawh loh an tawh kisai a Pasian in Moses tungtawn in ah a na genna, a na sawlna. 10na en leng. Tua ahih ciangin note in a kiseh hun in kum khat pan kum khat hih biakna ngeina kip na zui ding uh hi. Hih pen thukham a pia hi ta. Tua manin ah Israel te in ah pawi tampi nei in ah, tua sung panin ah hih pawi masa penpen, Paisan pawi zong kici, silngo sawh loh an pawi zong kici a, tua pen tuni dong Israel mite in a zang hi cih pen hong pulak nuam ka hi. Bang hangin ah hih gen hiam cih leh, den a Topa Jesu vaikhakna a kipatkhiatna lian pen Israel mite Egypt gam panin ah suahtakna Pasian a piakna tungtawn ah hong piang ahihna thu i tel loh a phamawh thu hi cih pen hong phawksak nuam ing. Tua ciangin ah Paisan pawi tawh kisai in ah Topa Paisan pawi ci ngiat ahi ve. Midangte i Paisan, Passover cih pen Pasian sep den a, Lai Siangtho sung sim khin in ah Topa vangliatna tawh paikhiatpihna. Moses pilna khat zong kizang lo. Moses pil mah. Pawlkhat in ah, nidangin ken za ngei in ah Moses pen a pau zong pau thei lo, a pau awk khat le bangmah thei lo khat hi ci a kigen mahmah na hi dek suai lo. Moses pen Egypt gamah kumpi sem thei ding qualify mahmah khat hi a, a tua dingah om kim lai, amah tatkhialhna hang ci yau ni in ah, en tua tawh galtai a om kum 40 sung siamna nei lua, mi dong fighting na khat pen a siam lua, en a tuamtuam siamna dong nei. A yang tua Moses Pasian in ah a sap kik ciangin ah ciang khat na siamna teng pen hi a, en o, singkiu khat hi e, khut, ciangkhut khat pia in ah hih tawh paisak in ah tua in ahihna khempeuh Topa a cih ciang Topa na ciangkhut tua ci uh, na ciangkhut tawh zan uh, na ciangkhut vive tawh Topa in ah na sem in ah Moses leitungah a sinpilna khat zong na kizang lo hi cih zong phawksak nuam hang e. Tua pen Topa vangliatna i cih pen tua hi lian. In ah Paisan pawi ah i gen nopna ah, den a Paikhiatna lian 13 i genna pen 12na ah Paisan pawi taktak. Pawi hi nai lo maw, Paisan, Passover, Egypt panin ah a pusuahna lian uh na sim leu cin Paikhiatna lian 12na sungah na na om pah in ah, a neu 2na panin ah ka na pan a. Tua kha pen note adingin kum kipatna hi ding a, note adingin kum khat in, kum khat sungah a kha masa hi ding hi. Den a i gensa tua pen, den a Paisan, silngo sawh loh an nek kha tawh a kibang. Tua manin ah Passover, Paisan pawi le silngo sawh loh an lum pawi cih pen a kibang ka hong cih pen tua hang. Tua manin ah a kha masa i cih pen den a i gen mah bangin ah Israel-te in ah kha masa a zat uh pen March, April kim teng in, ei Kawlgam a tawh kibang dektak phial maw, Kawlte i kha tawh zong kibang dektak phial cih ding hi. En tuate en tuni in ah study man lo ding ciang tuate gen nawn dah ni in ah. En tua a ni a kha ding nangawn Topan a sehsak ngiatna hih lai-ah Lai Siangtho sungah teltakin ah Moses tungtawn in ah Pasian in na na hilh hi. Paisan pawi sungah Israel-te Egypt panin ah suahtak nadingin ah Pasian in hih bangin na na vaikhak. Israel mihon khempeuhte tungah gen in, hih pen gen in cih ciangin ah Moses tungtawn in ah gen in ci-in ah a na genna hi a. Tu kha ni 10 ni-in innkuan khat adingin tuuno ahih kei leh keelno khat, amau innkuan phazah tawh kituakin amaute in ganno khat ciat go ding uh hi. Paisan pawi adingah a kigin nadingah Pasian in ah Moses tungtawn ah a hih zia ding step masa ciangin ah khatna a genna ah, hih lai-ah tuuno ahih kei leh keelno ci-in ah na na gen hi. Ganno dang kingah lo cihna hi pah lel. Tuuno ahih kei leh keelno. A nuai-ah en suk lai leng a kician mahmah in ah hong gen lai ding ahi ve. A neu 4na ah, ganno khat a ne dingin innkuan mi a tawm luat leh amau inn zom a, a vengte tawh, a mi tawh kituakin a sa hawm ding uh hi. Kituh, kisel cih om lo ding ci maw, a mi tawh kituak a, inn lamah lungdam bawl pawi bang phawk zuzen a nge, sa hawmte bangin ah, sik keupi khat tawh, no mi bangzah pha, ei tua zah leh keu khat keu nih cih dan khawng a, ahih dan bang phawk in ah. Israel mite nung a na zatzat mah hi ve lel maw. In bang hangin zang hiam cih pen den ciang en suk lehang a om ding maw. Tua hi ciangin ah khat a khat single te bang ahih leh pen, kei single in ah hih keel khat guai kei ning a cih leh pen, a pa mah family, big family te tawh kigawm ding cihna hi pah lel. Tua hi kei leh single 10 khawng kipawl ding in ah, ngaih ngap ding ahih nak leh, hih khawm ding cihna maw. In a mi tamna le a nek zah uh tawh kizui in ganno man pia ding hi, pia ding uh hi. Free, no free. Mawk ngah lo ding cihna hi lai-ah. Na nek man ding pia ngiatngiat ding cih hi lian ahi ve. Tua hi ciangin ah seh ding, a man zong seh ding, A man tawh kizui zah mah in ah zong hawm diamdiam a sep ding pen hih lai-ah Topa vaikhakna. A neu ngana ah na ganno uh sit bang lo ding a, kum khat a pha a pa hi ding hi. Tun dena a ganno cih pen tun a telgenna ah sit bang lo cih pen bang, a mittaw, a bil heng cih khawng, a khe bai cih khawng kingah lo. Sit bang lo cih pen tua mawhna nei lo cihna hi ve, a tomin a gen ni ci leh. Tua pen tuu ahi a keel ahi zongin khat peuhpeuh hi thei ding hi. Israel-te tungah tuu le keel bel kilamdang lo khol lo. A min kilamdang le a sa themkhat kilamdang kha tam thei keng, kei bang keel sa tam ne ngei khol lo, tuu sa tam ne ngei khol lo kai cianga. En a yang Lai Siangtho sungah Israel mite, Israel gamah tua pen a kizang mahmah ai ciangin ah tuu le keel khat peuhpeuh kingah lel hi ci-in ah Topa in ah amaute i hih theihna a na piakna. Hi na, hih lai-ah a khat peuhpeuh hi lel e cih ngah lo. Topa in ah a tuu ahi zong, a keel ahi zong ah sit bang lo ding bek tham lo a, kum khat cih pen Topa in a thupiakna hi na. Zuih ding hi lel, tua pen complain theih ding khat zong om lo. Topa in thupia ciang, hi ciang hi na hi ding ci ciang, oh, hi pa i cih ding hi lel. A om kei leh zong ding. I gen theih ding khat zong om lo hi na. Tua pen Paisan pawi ni ding a Pasian in ah Moses tungah a na genna. A neu gukna ah, tua ganno pen Israel mihonte khempeuh in a gawh ding hun nitak khuamui tua khan ni 14 dong na kem ding uh hi. 14 dong ci mah kem ding ci. Cih nopna 15 ni a go ding cihna hi mawk ai ta ve. En tua hi cianga dena a thupiaknate ah kem phot ding, go nai lo ding, bang hun a go ding cih pen 14 sung kem ding ci ciang, ni 14 sung kem ding in ah, 15 ni a tun cianga go ding a cihna. Topa nong sawl e, kei ut hun in ah go ding ci kingah lo. Tua manin ah Topa sawl pen hong sawl ahih manin ah hong sawl banga i sep ding. I sep kei leh a thu mang lo hi pah lel. En ah hih Paisan pawi Egypt panin sal hihna pana suahtak theihna in ah Pasian in tua lampi teng a sep ding teng a na genna. A neu sagihna, dena pen 15 ni a, 14 ciang kem ding a, 15 ni a go thei cihna hi ta in ah, 16 ni zan khuamui a kipanin go ding in ah, tua ciangin amaute in a si kim khat la in a nekna uh inn kongkhak khuam nih le a bang tung zawl nuh ding uh hi. Kongkhak pen ei inn dante mah in ah, inn kongpi bel khat mah hi pah lel. In ah si kim khat la ding in ah tua a tung bang zawl zut ding, a khuam nih zut ding, si zut ding ci. A bang hang cih pen Topan thei bek la ding in ah, amah sawl lai ciang sep ding hi photphot. Giatna ah, amaute in tua zanin a sa hangkeu in ne ding uh a, ut bangbang a ne thei lo, hangkeu a ne ding ci. A hoih lote bel nuam kei ve maw? A yang a hoih lo om tuak kei maw? Tua hun laitak pen Pasian in na thupha na pian Israel-te pen in kum tam hangin ah hang, bang ci dia, a ne zo mahmah ding dan a Pasian cidamna na pia maw? Tua ciang a nihna, silngo sawh loh anlum leh, dena i gengen maw? Dena ni sagih sung ne cih pen tua dena hih a Paisan pawi pai ma deuh a ni sagih sung ne khen ai cianga, dena i gen mah banga, a tua pen ne ni sagih sung ne nekna pen amau practice na zong hi pah lel. En tua cianga Topa tawh kizopna zong hi pah ai cianga, a tua pen sa a nek ciang zong a ne zo pah ding cihna hi lel. A tua an a keu gaw pen a khauh pen pet guauguau ken a ne cih pen gilvah dong nek ding pen a hanciam mahmah kul ding dan hi mawk in ah. En tua pen zo ding a cihna hi na. Tua ciangin a kha mahmah, a kha mehteh tawh ne, amaute ne ding uh hi ci. A kha duh tia ding bel nuam ve. A duh lo ten bel tawm nek in cih kul ve maw? En tua ciangin nang duh bangbang a, an kam tui mah duh ing e cih zong kingah lo hi mawk hi. En tua lai-ah silngo sawh loh anlum ne ding, a sa hangkeu a ne ding. Hangkeu cih ciangin ah, American te i na khat dan ah bang kici se ia. A si bang lai cih khong kingah lo maw. Hangkeu cih ciang keu kei le kingah lo hi limlim tai ciang a hangkeu ding cih hi phot e. In a sungah tui om lo ding cihna hi maw hangkeu i cih pen. Tua ciangah a kha mehteh tawh hi lai maw. a tuipa khat dong kihel lo ai na. In khauh mahmah ding ahi ve. Hih pen Topa a vaikhakna maw. Tua ciangin ah kuana ah a sate mun khat peuhpeuh ah a sial ahi a, tui tawh huanin ahi zongin ne loin a lu le a khete le a sungkuate hangkio in na ne ding uh hi. Ei Zomite in a sungkua i duh pen Israel-te in ne na phamawh hi, nek theih mah hi, Mangkangte bel a hai lua hi zaw hi maw, thei lo zaw hi cih dih phot ding mai ve maw. Lai Siangtho sung aw tawh kituak in a gen ni ciang a, a yang hi a nek dan ding gen in ah, tua Paisan Pawi ni ding a nek dan ding pen tui huan cih limlim om lo, a tui lam pai lo, a tui lam pa lo limlim. Hangkio a ne ding. Tua a sial, sa sial nek pen tun kei bang ka kisinsin le siam dekdek ta ci ni maw. In salmon khong, a buffet khong pai ta ciang a sial khong a koih vial in ah i neknek le kine thei gawp lel. In ka nek cil bel Korea hi na, ka pu in hong nekpih lai bel ka lai sai hai tak uh ci ka cih mah hi na. A yang a, a pil a kisa teng a nene dan hiam thei tuan keng na hi lai a, ken zong ka neknek le kine thei pianpian ta ci ni maw a sial. Nidang bang ka et, movie a ka et khak bang pen, tua ten nga sia, Korea te hi na. Nga sia na, veksa kai to lian in tua pen, a hi nga, i cia hai. At lian in tua pen, tambia suak hi na, tua to ne, mawk hi na, ka lai sai. Ka cik zia hi ka cih hi na. A yang a kine thei dan mah na hi tuak in. In tua bek tham lo a, hiah, Israel te zong, a na ne dan ahi ve. Tua mana hi lai ah, sa sial a, ahi zongin ne thei lo ding ci ve maw. Pok huan, tui huan zong kingah lo ci na. Hiah, Pasian i genna ah, Moses tungtawn in ah, a na gen. Tua ciang na, a lu ahi zong, a khe zong, ne thei lel, a yang na bang ci ding, hangkio ding. I tha ngah hia. Tha ngah nading khat zong om nai lo ding hi pen bang ci leh. Law hi veve tua pen tua i gen teng khempeuh. Tha ngah nading khat zong hong kigen nai lo. Bang ci leh Israel mite na tua salsuahna pana suahtak theih nading tua teng ahi lo a suakta lo ding cihna hi zen ahi ve. Tua ciang a a sawmna bang gen hiam ci leh zingsang dong a khing na omsak kei ding uh a. Tua bel kei tu lai ciang dong thukim pil bel ing e, an khing kham lo ta. A khing vive in a, innkuanpihte na khat in a khat veivei ciang a ni nih ai khong a kihuan khol ciang bel. I gen nop loh man in a, ei na khat lo ai ciang a, lawm aw. A sat, a huan lai mah, a na khat mah ne leng cih dan khat in a. Hih pen, Pasian piak thukham tawh zong a na kituak na hi gige, ka ngaihsutsut kik ciang maw. In a i huanhuan le tua pen huan nawn lo ding hi cin. Zong cidamna tawh kituak zaw maw. Sa suah zong bel sa veve sam na ven a yang na, huan tawm le, khing sa suah bel kibang thei tuan lo maw. In tua bel, tulai ah, tulai i nuntaknate a gen pak hiang in a. In, hiah, a zingsang dong a khing na omsak kei ding uh a, na omsak kei ding uh a, zingsang ciangin a khing om lai peuhmah leh haltum ding uh. Tua thukim pah lian ing e, kei bang tua zat pah ding cih dan dek ka ta maw. In, a cihnopna hih pen Israel mite na tua sa pen thupisak ding a cihna hi zen ahi ve. Mawk beisak lo ding cihna hi zen ahi ve. Tua ciang a, a hang pen den ciangin a gen in a haltum ding ci lai maw. Tua ciang a hih a tel genna ah tua ni a a nek uh hih sung lian a bel, gen nawn kei na. A guhte pen kawitan lo ding ci lai ve. A hang pen Topa Jesu hong paina thu tawh a kigen toto ding. Tua manin a 11na hih bang zia in na ne ding uh hi. Nek dan ding teng den a, a tunga teng dan hi pah liel. Tua manin a tel nuamte na Sawltak a lian 12, a neu 1na pan na sim suksuk le cin 10na dong hi pah maw. Na kawng uh gak in, na khedap uh na khe uh ah bulh in, na ciangkhut uh na khut uh ah na tawi ding uh a, na nawhnek ding uh hi. Tua pen Topa Paisan Pawi ahi hi. Nawhnek ding ci lai. Cim le hlang e, damdam in ne ni, i ha hoih kei e ci, kingah lo hoih tuak ahi ve. Nawhnek ding. Bek tham lo a, ready sa hi lian ahi ve. Galkapte dan hi pah lian. Kawng gak ding cih ciang a, amah a pai lian ding cihna hi mawk ahi ve. In, tua ciang a khedap zong bulh sa koih lian ding. In, ciangkhut zong ready sa. Ciangkhut a koih pen kum tamte a ding a genna hi ding a om mai maw. Mi khempeuh in ciangkhut nei sam lo ding a ciang maw. A kisamte hi ven cin maw. In, tua ciang a tua ni pen Paisan Pawi hi ding hi ci na. Topa Paisan Pawi tawh kisai a a genna tua teng hi pah hi ve. Tua ahih manin ah ute naute, tu-in ah hih pen background i genna teng hi maw. Paisan Pawi bang hanga Israel mite in ah zang hiam cih tak ciangin ah Pasian i thupiak khatna i phawk ding. Nihna ah bang phawk ding hiam cih leh Pasian vangliatna tawh a paikhiatpihna a phawk ding uh. Tua ahih manin ah den ah i genna sungah a tal uah, ahih kei leh a khut uah kilangsak ding cih ngiat. Tua ciangin ah hih Deuteronomy ci-in ah Thuhilhkikna tengah na en kik le ciang Pasian in ah Moses kiangah na ding uh a, na tu uh a, bang hun bang hun in ah na tate na gen ding hi ci ci hi ve, hih thu maw. En, tuate bel a vala i gen kik cin in ah. Tua ahih manin ah hih Paisan Pawi, ahih kei leh hih silngo sawh loh anlum nekna a hang pen Israel mite Egypt gam panin ah, salsuahna panin ah suahtak nading, Kanaan gam, Pasian i khapsa gam tun theih nading. Tuni-in ah zong i nuntakna sungah sal ahi Egypt gam nuntakna, leitung ci le sa vai vive tawh i nuntakna panin ah i suahtak theih nadingin ah, Kanaan gam ahi Pasian vantung gam i lut theih nadingin ah hih pen lim ahi a, tua ni-a i nek ding sa pen, a kigo ding tuuno pen Pasian in a na genkholhsa Topa Jesu ahi hi. Tua ahih manin ah tuni-a leitung bup nekkhawm ni phawk ding cih i gen tak ciangin ah Topa Jesu in ah Johan lian 6 sungah en le hang, kei pen vantung pan a hong pai anlum hi. Ka sa a ne lo peuhmah, ka si dawn lo peuhmah kei tawh kisai lo hi ci lian. Tua ahih manin ah Topa tawh kizop loin, tua sa ne loin, tua si dawn loin Topa sungah cikmah hun in ah a om thei lo ahihna thu tuni-in ah a kiphawksak hi hang. Tua ahih manin ah den a i simna Marku lian 14 a neu 12 ah Paisan Pawi an ding tuuno a kigawh ni, tuuno a kigawh ni cih pen Topa Jesu singlamteh tungah a khai ni a cihna hi pah lel. Silngo sawh loh an pawi ni masa ni-in a nungzuite in Jesu kiangah, koi lai-ah pai-in Paisan Pawi an ding hong bawlsak ding ka hiam, ci-in a dong uh hi. Topa Jesu a kimat ding nai mahmah ta. Tua laitakin ah Jerusalem ah pai ding kithawi in, ka laisai, tun a hun nai mahmah ta, ni nih bek kisam ta. I Marku sungah na sim leu cin a khatna, ni nih bek bek sam ta in ah kithawi ding hi hang. Ka hun ding nai mahmah ta. A genna tampi tak om in, tuate gen nawn dan in ah tuni pen hih nekkhawm vai tawh i ciang a, tua a nekkhawm vai a bulpi in ah, bulphuh in ah a gen hi le hang. Tua ciangin ah Topa Jesu kiangah, ka laisai Topa, tua hi leh bang hong cihsak ding, koi takah hong hisak leng hoih ding hiam, ci. Hoih i sa hia tua dan? A nungzuite pil i sa hia? Pil mate. Topa, amah Topa nei ciang, ka laisai Topa, koi lai-ah tua pawi bawl dingin ah hih leng hoih sa hiam, ci. Topa in zong, a ka laisai tua bang ahih takin ah, Mate sungah bel a kician lianin gen kei in ah, hih Marku sungah a kician takin ah na na gen a. A neu 13na Topa Jesu in bang gen hiam cih leh, tua ciangin Jesu in a nungzuite nih sawlin amaute kiangah, Jerusalem khua sungah va pai le uh cin, tuibual a pua mi khat na mu ding uh hi. Amah zui unla, 13na, 14na, ama tumna inntekpa kiangah, Siapa in hih bangin ci hi: Ka nungzuite tawh Paisan Pawi an ka nek nading uh zin tun nading inn dei koi lai ahi hiam, ci-in va ci un. 15na, amah in a baihsa in a na koihsa inn dei tungnung a zai khat hong lak ding hi. Tua lai-ah na bawl un, a ci hi. Nuam sinteh. Nuam sinteh ka cih ciangah, tua nih a pai dingte pen bel a va zawt tom ding hi peuhmah lo hi zen ahi ve. Pasian in maw, na hong vaihawm leh ei zawt tom ding khat zong hong koih lo. Dena Israel mite Egypt gam pana sal suahtak nadinga a vaihawm lai sak lai zong Pasian in a neih loh a na kal hi peuhmah lo inah, amau tua laitakinah bangmah neih nai lo, pawlkhat zong om lo, a neih nai lo ding. A hiangna a paikhiat dih uh cianginah Egypt mite pen generous cinah, piaknopna lungsim nei kei sak in ah pia kei ci mawk ve. A sum a paite dong pia, a gannote dong pia ciang a tua laitak pen amau lamet lopi a thupha sang kei ciang ka laisai cia a om laitak hi in ah, a yang tua laitak mah in ah Topa in ah a thukham, tua ci ding, tua ci ding, tua ci ding, kei a ding tua, tua, tua. Amah in amah gen lehang Topa in ah bang gen hiam cih leh, tacil khempeuh kei a hi a na cihnate, sehsuahte kei a hi a cihnate a mailamah tampi tak om lai in ah, a yang Paisan pawi lianna ding a pen tua tacilte, den a i gen kum khat i cih pen a khangdawng lai, a limci a cihna hi mawk ahi ve. Tua mah bangin ah Topa Jesu zong a khangdawng laitak kum 33 a eite a dingin ah hong kipiakkhiatna, Pasian in hong kalh tak ciangin maw, i hih zawh loh ding hong kalh ngei lo. I hih zawh ding pen a thei gegu a, a theisa a, i ni tel zawh kei leh bel thei khang maw. I kihaikhem cin in ah, i kihaikhem leh bel thei khang in ah, Pasian in i tel ding a, i hih zawh ding a Pasian in hong na koihsak hi a, zawh tawm ding khat zong Topa in hong koihsak ngei lo hi. Tua manin ah tuni in ah Topa in hong hopih a leh nang hih zawh loh ding cikmah in ah Topa in hong hihsak ngei lo ding. Hong hihsak khak zenzen leh zong Topa in ah suahtak nading lampi. Tua manin ah Paul in ah Korintu masa sung mah ah Topa in ah mite thuak zawh loh ding, note thuak zawh loh ding haksatna hong pia ngei lo hi. Hong piak khak zenzen leh zong na suahtak theih nading lampi Topa in hong hilh ding hi ci zen ahi ve. Tua manin ah hih lai-ah Topa Jesu kiangah a nungzuite in ah, Topa, Paisan pawi an nek nading koi lai hi leh hoih ding hiam? Ka laisai Tukwila Center khawng kawm ding hiam? Hia, SeaTac Center kawm ding hiam? Ei kiang bang hi mawk leh maw. Tua kei leh hua tengah biakinn koi teng hoih ding hiam? Ken lam hoih ding maw? Aban lam hoih ding maw? Ei ngaihsut tawm ding kisam lo. Topa in ah gen pah lian a nungzuite kiangah, okay, va pai vo, nih sawl in ah, va pai unla, Jerusalem ah pai le uh cin tuibel pua khat mu ding hi uh teh ci pah lian. Tua nungzui lecin a lutna inntekpa kiangah dong lecin, Topa in ah Paisan pawi a nungzuite tawh zat nading inn deih, inn koi teng mun hiam ci-in ah dong lecin, ei ci-in ah hong lak pah ding in ah, a tangzaina a hoihna mun hong gen pah ding in ah, tua lai na bawl in hi pah lian. Tua manin ah Topa nasepna pen a haksa lua khat zong om kei a, i kalsuan khiat nai loh man hi zaw hi cih pen tuni in ah hong phawksak nuam hi. Tua manin ah a nungzuite tawh va paipai in ah 16na i et tak ciangin Jesu gen bangin a va mu uh hi. Tua lai-ah Paisan pawi an ding a bawl uh hi. Tua manin ah ute naute, tuni in ah Paisan pawi le silhngo sawh loh anlum nek cih pen, den a kong gen masak bangin ah a definition lian pen bang hiam cih tak ciangin ah, leitung ci le sa vai tawh kisawh kha lo a, silhngo ahi leitung hauhna, liatna, minthannate, tuate khawng tawh kisawh kha lo a, Topa lungngaih theih nading a, an limte ngaihsun masa lo a, meh limte ngaihsun lo a, aw Topa ci a, ahi bangbang tawh nek ding Topa in a na deih na hihna. Tua ciangin ah Israel mite salsuahna panin ah paikhiatpihna Paisan pawi. Bang Paisan, Paisan pawi cih pen en mawk cih hiau in ah thei lo in ah, Paisan i cih pen Egypt nusia cihna hi zen ahi ve. Passover i cih lian maw. Tua pen Egypt gam sal hihna khempeuh nusia a, tua Paisan i cihna hi. Paisan pawi khangnote na i tel pak kei le maw. In Paisan, tua Paisan ding cihna nan hi a, tua Paisan theih nadingin ah den a a kigo ding khat om a, tuuno maw, kelno maw, ei hi theih bangbang ciangin ah Israel mite tungah Pasian in ah na na hilh a. Tua manin ah tuni in ah ei thu um mite dingin ah a kigo tuuno Pasian in hong bawlkhawmsaksa hi pah lian. Tua manin ah Lai Siangtho siamte na gen ciangin ah Lai Siangtho lui sungah om lim khempeuh ci maw, types ci-in ah, type ci-in ah Manglai in ah, tua khempeuh pen antitype of Jesus ci ahi ve. Jesu lim a dingah a na genkholhna na hi hi ci ciang ahi ve. Nung nipi in ah ka gensa khat na phawk kik lai uh hiam thei lo. Adam le Eva guaktangin om lam a kimuh tak ciangin ah singteh tawh a kidal uh ha. A yang tua in khava zo lo ahih manin Pasian in savun puan na na guat cih pen tua lai-a a kigo sa pen tua Paisan pawi a ding a kigo lim mah na hi a, Topa Jesu lim a na genkholhna. Tua manin ah Topa ompihna i cih pen tu tawmtawm ah hong ompih hi zenzen lo in ah, Adam le Eva Eden huan sungah a mawh a khial a kipanin Topa a na ompih hi a, Israel mite tuuno tua Paisan pawi a kigo zong Topa Jesu lim mah hi a, Topa ompihna mah, Topan sik ngiat a, amau i sepsa bawlsate khat zong om lo, sal hi mawk ai ciangah khat zong nei lo hi mawk ai ve, a guaktanga pai ding kim lai. Pasian in na na guan in ah tua tawh na na paikhia. Tua pana hih Abraham hun hong tut tak ciang nong en leng Abraham a tapa pai, na tapa tawh hong bia in a cihna ah, ka a tapa biakna tau ah lui khin dot dinga kithawi lian, Pasian in na na khawl. A ta tang dingin ah tuuno khat na na pia, tuutal khat na na pia. Tua ahih manin ah tua lai bang Abraham in ah, "Oh, Jehovah Jireh, Topa hong sik taktak ci maw?" ci-a a na gen. Hi in ah tua teng i gen khempeuh pen Topa Jesu hong kipiak ding lim, Lai Siangtho Thak sungah Topa Jesu hong pai nading Lai Siangtho Lui sungah a na gen khawlkhawl, a na kicingcing na na hi gige hi cih pen tuni-in ah hong phawksak nuam hi. Tua manin ah tuni-in leitung bup nekkhawm World Communion Day ci-in ah hih phawkna tawh i nek tak ciangin, aw Topa, kei a dingin ah nang hong si hi ve teh aw. Kei tang dingin ah nong thuaknate ci-a Topa itna i phawk ding a kivaikhak nuam hi hang. Tua ahih manin ah Pasian in eite kha a ding bek hi loin i ci le i sa a ding zong a si le a sa nek dingin piakkhiatna tawh a hong ompihna tuni-in ah phawk ding hi hang. I nuntak theih nading, i ci le i sa cidam nading liamna hong thuakna, nopsakna i ngah nadingin satna vuakna a thuaknate tuni-in ah nuamtaka nuntakna i zat theihnate Topa in eite a ding hong sik hi a, i kha nuntak nadingin i mawhna pan i suahtak nadingin ah a sisan tawh hong tatnate tuni-in ah phawk ni cih, tua teng tawh a kihanthawn hi ni-in ah a za ngai khempeuh Topa in thupha hong piaksak hen la, tuni-in nekkhawm Nipi ni ah Topa sa le Topa si i nek tak ciangin ka laisai hih pen kei a ding hi ve e ci-in ah phawk a, ankuang a omkhawm ngiat dingin ah Jesu min tawh hong zawn ing. Mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Kai leh.